carry-on baggage must be stowed in the overhead bins or underneath the seat in front of you. Este avión tiene 6 salidas de emergencia, 2 en el sector delantero, 2 en el sector central y 2 en la parte posterior de la cabina. This aircraft is equipped with 6 emergency exits, 2 in the front, 2 in the middle, and 2 in the rear section of the cabin. Las luces de emergencia lo guiarán a las salidas. Localice la salida más cercana que puede estar detrás de usted. Emergency lights will guide you toward the exits. Locate your closest exit. In some cases, it may be behind you. Si la cabina pierde presión, máscaras de oxígeno caerán automáticamente sobre su asiento. Tire la máscara, colóquela sobre su nariz y boca, deslice la banda elástica alrededor de su cabeza, ajústela y respire normalmente. Coloque su propia máscara antes de asistir a niños u otras personas. If the cabin loses pressure, oxygen masks will automatically drop down from above your seat. Pull the mask toward you, place it over your nose and mouth, secure the elastic band behind your head and breathe normally. Put on your own mask first before assisting children or others. Su elemento de flotación está indicado en el asiento frente a usted, pudiendo ser el cojín del asiento o un chaleco salvavidas. Si es el cojín, sáquelo del asiento, abrácelo y sujételo de las manillas como se indica en la tarjeta con información de seguridad. Your flotation device is indicated on the seat in front of you. It may be a life vest or your seat cushion. If it is your seat cushion, pull the cushion from the seat, slip your arms around the straps, and hug the cushion to your chest, as shown on the information safety card. Si es un chaleco salvavidas, lo encontrará debajo del asiento. Retírelo de la bolsa, páselo sobre su cabeza, abroche la cinta en la parte delantera y ajústela a la cintura. Al salir del avión, inflelo tirando la manilla roja o soplando por la boquilla. If it is a life vest, you can find it under your seat. Remove it from the bag, slip it over your head, fasten the belt at the front, and adjust it at the waist. As you leave the aircraft, inflate your vest by pulling on the red handle or blowing into the tube. Puede seguir todas estas indicaciones en la tarjeta de información de seguridad en el bolsillo del asiento. Muchas gracias. You can find all this information in the safety card located in the seat pocket in front of you. Thank you. Caso de pérdida de presión en la cabina, si está utilizando una mascarilla facial, deberá retirar su mascarilla antes de usar la máscara de oxígeno del avión. Muchas gracias. In the event of a loss of cabin pressure, if you are wearing a face mask, you must remove it before using the airplane oxygen mask. Thank you. Me iba abriendo su persiana para el despegue. Las mochilitas, por favor, las colocamos debajo del asiento delantero, exclusivamente para el despegue, por favor. Cinturones sobre todo, con la medida, por favor, con las mochilas debajo del asiento delantero, exclusivamente para el despegue.
Tripulación próximos al despegue.